Fel rhiant, fe all ceisio mapio llwybr eich plentyn o'i flynyddoedd cynnar i addysg amser llawn, deimlo fel tasg enfawr. A ddylwn ni fynd i grwpiau rhieni? Pryd dylwn ni wneud cais am le mewn meithrinfa? Sut byddaf yn dewis gofal plant? Bydd Gwasanaeth Gwybodaeth i Deuluoedd Bro Morgannwg yn eich cefnogi bob cam o'r ffordd, fel y gallwch ganolbwyntio a roi'r dechrau gorau posibl i'ch rai bach. Felly, fel rhiant, ble mae dechrau? Gallwch ddechrau mynd i grwpiau rhiant a phlentyn bach o enedigaeth eich plentyn tan fydd yn 2 flwydd oed. Gall y Gwasanaeth Gwybodaeth i Deuluoedd eich helpu i ddod o hyd i'r grwpiau lleol hyn sy'n darparu cymorth, cyfle i gymdeithasu, a gwybodaeth i rieni newydd yn y blynyddoedd cynnar. Os ydych yn dychwelyd i'r gwaith, efallai bydd arnoch angen gofal plant. Gallwch gysylltu â ni i gael gwybod mwy am eich opsiynau gofal plant, gan gynnwys gwarchodwyr plant a meithrinfeydd dydd sydd wedi'u cofrestru gydag arolygiaeth Gofal Cymru. Gallwch hefyd wneud cais am gymorth gyda chostau gofal plant trwy amryw gynlluniau, gan gynnwys cynllun gofal plant di-dreth y Llywodraeth. Pan fydd eich plentyn rhwng 2 a 3 blwydd oed, fe all ddechrau mynd i gylchoedd chwarae a chylchoedd meithrin lleol ar ei ben ei hun. Gallwn esbonio eich opsiynau a pha un a yw'r grwpiau'n lleoliadau cyfrwng Cymraeg neu Saesneg. Yn bwysig, dyma pryd y dylech hefyd wneud cais am le eich plentyn mewn addysg feithrin. Gallwn gynghori ar y broses hon, fel y bydd eich plentyn yn barod i ddechrau'r tymor ar ôl ei ben blwydd yn 2 oed. Hefyd, os ydych yn ceisio cydbwyso gofal plant a gwaith, gallwch wneud cais am gymorth gyda chostau gofal plant trwy gynllun cynnig gofal plant Llywodraeth Cymru. Mae hyn yn dechrau'r tymor ar ôl pen blwydd eich plentyn yn 2 oed, ond bydd angen i chi wneud cais 2 fis cyn hynny. Yna, pan fydd eich plentyn rhwng 2 a 3 blwydd oed, fe all ddechrau addysg feithrin. Gallwn eich helpu i ddod o hyd i ofal plant sy'n gallu cynnig gwasanaeth gollwn a chasglu o'r ysgol. Ar ôl 4 oed, tan eich plentyn adael yr ysgol uwchradd neu'r 6ed dosbarth, gallwch gysylltu â ni ynglŷn â chlybiau gofal plant y tu allan i oriau ysgol a chynlluniau chwarae yn ystod y gwyliau, yn ogystal â chyflwyno cais am le mewn ysgol uwchradd pan fydd eich plentyn yn mlwyddyn 6. Gallwn hefyd darparu gwybodaeth fwy cyffredinol am weithgareddau i blant a phobl ifanc. Os oes gan eich plentyn anghenion ychwanegol, cysylltwch â ni i gofrestru ar gyfer ymenegau, fel y gallwn rhoi gwybodaeth i chi am gymorth, gwasanaethau a gweithgareddau i chi a'ch plentyn. Rydym ni yn Gwasanaeth Gwybodaeth i Deuluoedd y Fro, bob amser yma i helpu, gan gynnig gwybodaeth ddibynadwy, rad ac am ddim am yr hyn sy'n bwysig i chi a'ch teulu. Ewch i'r wefan yn www.valeofglamorgan.gov.uk/ggd. Anfonwch neges e-bost at fis@valeofglamorgan.gov.uk neu ffoniwch ni ar 1446 704 704. Ac i gael diweddariadau rheolaidd, dilynwch ni ar Facebook a Twitter.